Iryinyo rirya ico ribonye, ijisho rikabona ico riravye. Umugore si uvyara, ariko uwuvyara niwe mugore. Kuba uri muzima ni ingirakamaro cane, ku buryo iyo utari muzima uba uri uwapfuye. Amaguru ntiyiruka, ariko hiruka ufise amaguru. Uwupfuye aba agiye, ariko uwugiye ntaba apfuye. Kwayura siko kuruha, ariko kuruha gutuma wayura. Isaha ikumenyesha umwanya, ariko umwanya siwo saha. Igiti kigorororwa kikiri gito, ariko icakuze ntikigorororwa, kiravunwa. Kuvuga siko kuyamara, kandi bavuga ngo hamagwa amashure. Ukuri kubaho kubw'ikinyoma. Umuvuduko w'inkoko ntiwayibujije kunyema umuryango. Ariko umuvuduko w'imbwa. Abantu mwirirwa murabaza ngo Yesu azogaruka ryari, eh? Yesu azogaruka igihe azogarukira. Ngo ninde yaremye Imana, eh? Nawe genda usenge wibaza ico kibazo. Uko abana batahura ibintu. Papa, Papa, papa. Nibeke. Nabuze impuzu zo kwambara ngo nje kuryama. Wabuze impuzu zo kwambara zo kuryama? Wabuze impuzu, genda wambaye ubusa ko wabuze impuzu zo kwambara, urabona. Ehehehehe, mva mu maso uragapfa, urabona iryo shano. We oye, ntupfe, genda guhenera hariya, mva mu maso. Oh, mukama w'ikigongwe.